Ni, baa lah den ko, ah. Assalamualaikum. Baa keadaan Cecen, Mat? Alun nyo sadar lai doh. Oh, ndak ka baok ka rumah sakik nah? Di ma ka baok? Oto se ndak ado lo. Eh, iyo. Wak pikul lah baduo nah. Met, Met. Lah jam bara hari ko, ha? Cecen ka pai karajo. Eh, alhamdulillah. Sadar, Cen. Baa kondisi, Cen? Cecen ka pai karajo dah, deh. Ah, ndak ado doh karajo. Karajo ah kini, Cen. Ah, baru sadar baru manga karajo, Cen. Deh, beko kanai berang wak samo Tek Nai udah, ha. Nak karajo. Eh, ya Allah. Aku paniang kapalo Cen ko. Ni lagi Cen tadi karajo-karajo yo. Sip. Baliak, baliak, baliak. Eh, sakik kapalo Cen, eh. Ayo, tolong Cen lah. Ah. Izinan Cen ko karajo ka tampek Tek Nai, yo. Oh, ka rumah Tek Nai. Yo. Deh, deh, deh. Minta lu, deh. Deh. Ah, baa kaba Cecen? Eh, nyo baru sadar, baru, Ustaz, ah. Ko awak pai maizinan nyo pai karajo tampek Tek Nai, ah. Iyolah, Ustaz, awak pai ka rumah Tek Nai dulu deh. Weh, Ustaz, Bapak Kecen minta maaf tu ka Cecen. Eh, itulah, alun sempat lah tu, ha. Dek baa kok alun dikecek ale, Ustaz? Baa Ustaz koko, ha? Apo lah dek sia tu, Cecen ka Cecen, Cecen ka Cecen jo. Jaleh nyo lah ka bunuah diri tu, ha. Kawan model awak koko. Hah? Ustaz, baa kajadiannyo? Eh, itulah tu patang Cecen nyo ka bunuah diri. Tapi alhamdulillahnyo lai ambo sempat salamekan. Hah, iyo, Ustaz? Iyo tu. Tu ah santa ko kurir ngecek ah, Cecen nyo masih drop keadaannyo. Deh, iyolah, Ustaz. Tu pai ka rumah Cecen dulu, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, mudah-mudahan capeklah sehat Cecen eh. Astagfirullah. Eh, den harus cari SpongeBob ko mah. Kama SpongeBob, eh? Den cari lah. Woi, Rara. Aden ndak nio bahubungan jo si Cecen tu doh lah. Mami ko ajo lai ko. Manga ajo Mami urus-urus Naro lai. Kan Naro lah gadang nyo, kok jo sia ge Naro suko ati Naro lah. Yo, pokoknyo den ndak nio ang jo inyo doh. Kok a ge lah kecek ang. Sakali den mangecek indak, yo tetap indak. Apolah Mami ko ko. Ndak ado yang bisa malarang Naro doh. Iko parasaan Naro ko mah. Kalau nio jo ang jo inyo, bialah den yang bunuah diri, bia den yang mati. Ndak rela den doh, anak den surang ko nyo. Jo urang miskin lo nyo bacewek, ndak nio den doh, bialah den mati. Manga, manga, Mami ko, wah. Aduh, ndak rela den doh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tek. Masuak dah. Jadi, Naro, assalamualaikum. Manga lah? Oh, apo, Naro? Awak ka mangecekan ka Tek Nai. Oh, si Cecen nyo minta izin karajo ari ko, karano nyo sakik. Tu disuruah dek Uda tadi, disuruahnyo kamari. Ado apo sabananyo ko yo? Kok tibo-tibo si Cecen ko ndak masuak karajo, eh? Emang rancak badan tu sakik, jadi ndak usah nyo tibo-tibo kamari. Alah, Tek Nai, Naro, awak mangecek itu sajo, awak pamit dulu deh. Assalamualaikum. Weh, manga ko dah? Jawek lah awak dah. Bagus Cecen sakik dah. Sakik bana dah. Jawek lah. Eh, inyo nyo, apo, nyo bunuah diri tadi malam. Bunuah diri baa ko dah? Tu baa nyo kini dah? Tapi alhamdulillah lah, tadi malam digagalkan rencananyo bunuah diri tu. Tapi nyo pingsan tadi malam. Tu sampai kini badannyo malamah. Tu gara-gara Mami tu ah. Bunuah diri Cecen tu, ah. Manga lo den nan salah, han? Ancak lah tu, mati se nyo langsuang. Gara-gara Mami mamitakan-takan jo taruih mah. Kalau ndak mamitakan, ndak ado ge muriko tu mah. Baa Mami ko ko. Aden nan salah, han? Tu iyo nyo, gara-gara Mami mah mamitakan-takan jo karajo. Yo, namonyo se nyo karajo, Diang. Yo, kalau karajo padian se nyo karajo, jan ditakan-takan nyo, walaupun nyo pambantu. Tu karajo nyo tu, nak. Ndak paralu ge doh bela-bela nyo. Manga lo ndak paralu dibela mah, paralu jo dibela mah. Cen. Cen. Duduak dulu. Minum dulu, Cen. Cen, tanyo Uda ciek lah. Baa tu harus mambunuah diri lo? Deh, Cen lah panek iduik bantuak iko Uda. Lah latiah, Cen. Yo lagian Uda kan ndak sayang lo ka Cen lai doh mah. Tu Cen bunuah diri se lah lai. Panek, Cen. Tu kalau ndak ado Cen, jo sia Uda ka tingga, Cen? Uda, maafan lo Cen, Uda. Cen lah panek. Deh, ko harus subuah Cecen den ko mah. Terus minta maaf den ka nyo ko. Gara-gara den modeko nyo. Deh. Cen. Maafan Naro yo, Cen, yo. Gara-gara Naro, modeko Cen jadinyo. Yo, ndak baa doh, Naro. Oh, Cen nio a, Cen? Yo, Naro balian kalua. Tarago lai Naro siko, nio bali a, Cen? Ndak ado doh, Naro. Kok paja ko minta maaf ka Cecen? Aneh. Eh, kama lah si Pancu ko, ah? Eh, langang ndak bakawan ko, eh. Cewek ndak ado, kawan ndak ado. Karmatek nai kanai berang lo beko. Pan, eh, capek lah, Pan, ah. Manga iko, manga? Nyo bunuah diri. Bunuah diri baa lo ko? Yo, nyo ko bunuah diri. Nyo sudah sakik bana kini tu, ah. Capek lah, ngah. Masak dulu, eh. Capek lah, ngah. Baa Cecen tu, ah? Cecen, Cecen. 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 Baa mangang? Mangang, Cen. Eh, maafan den, Cen. Cen. Ndak giko samo lai doh. Maafan den, yo. Cen. Maafan den, yo. Yo, yo, den maafan kalian, yo. Alah, tu jan manangih jo lai. Nah, maafan, yo. Banyak nyamuak siko dah. Dah. Maafan den, yo. Oh, iyo, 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 den maafan kalian, yo. Maafan den, yo. Yo, yo, abang kawan kayak dulu baliak, yo. Kawan dah katigo baliak, deh. Maafan den, Cen. Oh, ni, ni. Mangapa dia tu minta maaf, eh? Naro. Lah. Manga dah? Manga minta maaf lo ka Cecen? Yo, sabananyo awak suko ka Cecen dah. Gara-gara Cecen karajo di rumah awak, banyak Cecen di kanai masalah. Awak baliak dulu dah. Manga nyo, Mek? Nyo suko ka Cecen, Diang. Ah, ado punyo ide, Diang. Iko bisa maambiak Cecen jauah dari Sutan Capek ko mah. Baa Ustaz Koko? Apolah dek sia tu ko? Farid. Mang. Payah. Payah den galak. Nangih tu yo tu. Baa Ustaz Koko? Baa Ustaz Koko? Wak pikue lah. Dakek, Kak. Eh, tunggu, Kak. Ini kan, Kak? Iya. Tunggu dulu, Chan. Tu kalau, tu kalau, kalau tu nak do. Yang den. Eh, yang den. Tu gak. Tu lah tu dia. Baru sadar kan, karajo kan. Iko bisa maambiak Cecen jauah dari Kalau galak, payah, payah. Kau nak kondusif lah, kau, yo. Nah, sudah lah. Hai!